Ni di gwneud o. Ni di meistroli alchemy gan troi copwr I fewn I air pyr. Na, ddim siawns o gwbl. Na yw alchemy yn pwnc gwyddonol, ac na ydyn ni'n edrych at o hyd a lletryth fan yma. Mae ni'n edrych at gwyddoniaeth. Ac na yw o'n ffosib I newid copwr I fewn I air, heb defnyddio seren. Felly, gawn ni edrych at sut wnaeth ni gwneud o edrych fel roeddwn ni wedi gwneud hon. Edrych fel roeddwn ni wedi newid copwr I fewn I arian, ac wedyn I fewn I air. Gawn ni gweld sut wnaeth ni gwneud o. Yn gyntaf, rydyn ni'n dechrau bant efo ddarn un ceiniog sterling. Mae strwythur yn dir sydd wedi ei fflatio efo copwr, ac mae'r plat copwr sydd yn bwysig am dan yr adwaith hon. Ond cyn ydyn ni'n gallu troi ei coen yn air, mae rhoi troion arian. I wneud hon, byddwn ni'n rhoi 25 gram o zinc I mewn I ddŵr sydd wedi ei ddistleiddio, ac wedyn dwmpio mewn 2 mol o sodium hydroxide. Nawr mae angen cynhesu'r holl sylwedd, ac wneud hwn, rydyn yn cynnig y llosgwr Bunsen. Nawr fod hon yn gynhesu, mae'r sodium hydroxide yn hydoddi'r zinc, yn rhyddhau ionau zinc I fewn i'r sylwedd. Nawr rydyn ni'n rhoi'r coen copwr I fewn i'r sylwedd o ionau zinc, a cario ymlaen I cynhesu. Bydd yr ionau zinc yn gorchuddio'r coen copwr, ond mae hyn yn gallu cymryd tipyn o amser. Felly, rydyn ni wedi cyflymu'r fideo. Mae nawr yr amser I cymryd y coen mas o'r sylwedd, gan glanhau bant zinc ychwanegol, ac wedyn dipio fo mewn I bicer o ddŵr I oeri. Mae ni nawr efo ddarn un ceiniog arian. Neu yn fwy gywir, ddarn un ceiniog sydd wedi ei fflatio efo zinc. Ond mi roeddwn ni yn gobeithio gwneud rhywbeth bach yn fwy. A bynnu lan efo ddarn un ceiniog air. I wneud hon, mae angen rhoi yr coen I fewn I lawer o gres. Felly, rydyn ni'n rhoi yr coen I fewn i'r fflam y llosgwr Bunsen. Mae hon yn achosi i'r copwr ac yr zinc I bondio I fewn I aloi. Nawr, unwaith eto, rydyn ni'n oeri lawr ddarn un ceiniog efo ddŵr. Ac dyna ni, ddarn un ceiniog air. Ond mewn wirionedd, yr aloi sydd nawr yn gorchuddio'r coen yw pres, ac mae hon yn rhoi'r lliw air iddo ni. A dyma'r yw'r tair safle o hon, ein ceiniogau sydd yn edrych yn efydd, arian
ac air. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd. Dwi'n gobeithio wna chi mwynhewch. Please rhannu, hoffi a subscribio a gwylioch wythnos nesaf ble byddwn ni'n cymryd y syniad o cloc cymegol un step yn bellach. Ond tan y tro yna, unwaith eto, rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!